Syaril, kenapa Indonesia ini penting kepada kita? Satu, dia jiran. Diaspora yang ramai di Malaysia. Diaspora yang ramai di Malaysia 2 juta, mungkin 3 juta. Tengok data apa yang kita pakai. Berjuta-juta lah orang Indonesia yang ada di Malaysia ini. Orang ini mengatakan bahawa Indonesia penting bagi Malaysia. Beliau pernah menjabat Menteri Kesihatan dan Menteri Olahraga. Indonesia sangat penting bagi Malaysia. Salah satu alasannya beliau sampaikan bahawa diaspora Indonesia ada jutaan di Malaysia. Indonesia juga merupakan kuasa besar untuk dunia. Indonesia juga bisa membawa perubahan dan perdamaian dunia. Itulah sebab Indonesia sangat penting bagi Malaysia. Nama saya Syahril Hamdan. Dan saya KJ. Syaril, kenapa Indonesia ini penting kepada kita? Satu, dia jiran kita. Kedua ialah dia negara keempat paling ramai di dunia. Ketiga ialah negara majoriti Muslim, negara Islam yang paling besar di dunia. Demokrasi kedua terbesar di dunia selepas India. Selepas India, ya. Diaspora yang ramai di Malaysia. Diaspora yang ramai di Malaysia 2 juta, mungkin 3 juta. Tengok data apa yang kita pakai. Berjuta-juta lah orang Indonesia yang ada di Malaysia ini. Dan dalam satu senario di mana akan ada perubahan kuasa besar di dunia, sudah tidak lagi hanya berpaksi kepada Amerika Syarikat, hanya berpaksi pada Barat. Multipolarity, satu ungkapan dan istilah geopolitik yang guna pakai sekarang. Indonesia merupakan salah satu paksi kuasa di rantau ASEAN ini. Dan dalam ASEAN itu sendiri, suka tak suka, Indonesia saya rasa kalau ia bertindak dengan betul, pengaruh mereka akan jauh menjadi lebih besar daripada sebelum-sebelum ini. So atas sebab-sebab itu dan sebab-sebab sewaktu dengannya, saya fikir amat-amat mustahak untuk kita bercakap tentang pilihan raya pemilihan untuk Indonesia. Baik, satu mukadimah yang sangat-sangat jelas dan bagus daripada Syaril. Untuk makluman pendengar, pilihan raya presiden bukan satu-satunya pilihan raya yang akan berlaku di Indonesia, tapi the set of election. Dia akan Which is the first time, right? Mungkin kita silap, mungkin ini, tapi tak silap saya ini kali pertama kedua-dua pemilihan presiden dan juga DPR, parlimen mereka, Dewan Perwakilan Rakyat, berlangsung pada masa yang sama. Maknanya kita akan melihat perubahan dari segi eksekutif dia dan dari segi cabang perundangan ataupun cabang parlimen legislatif mereka pada tahun depan. Syahril Hamdan seorang pembawa acara juga reporter. Beliau mencari tahu bagaimana sistem pemilu yang ada di Indonesia. Airi Jamaluddin dan Syahril Hamdan sebelumnya mengatakan kagum terhadap Indonesia. Sebabnya penduduk Indonesia itu ratusan juta, berbeza jauh berbanding Malaysia. Kalau kampanyenya rumah ke rumah bisa 10 tahun selesai, ujar Airi Jamaluddin. Di masa yang sama sepertinya Malaysia mau belajar cara Indonesia melakukan pilpres ini. Dengan mukadimah itu, Syaril juga sebut bahawa berapa ramai pengundi? 204 juta. 204 juta. Jadi kita tak boleh bayangkan scale dia. Kita tak boleh bayangkan scale. Saya rasa satu kawasan tu, dia punya pengundi, kalau tak sejuta pun ratusan ribu. Betul. Ratusan ribu berbanding dengan tempat yang kita bertanding pun paling banyak pun saya rasa 200,000. 200,000 paling banyak, dan banyak kawasan di Malaysia ni berpuluhan ribu saja, terutamanya kursi DUN. Jadi kita tak boleh bayangkan dia punya scale. Sebab di Indonesia ni, Syaril, cara kempen dia, kalau nak buat house to house, kempen rumah ke rumah, saya rasa tak cukup hari. Dalam 10 tahun nak pergi ke setiap rumah. Sebab itu dia buat apa yang dikenali sebagai rapat umum lah. Rapat umum ni perkataan yang diguna oleh PKR juga, rapat. Dia selalu cedok perkataan Indonesia. Rapat ni rally. Tak pasti kenapa, mungkin sebab orang rapat lah. Rapat umum. Dia rapat-rapat. Dan dia buat di stadium. Dia selalu buat di stadium, dan yalah, berpuluhan ribu akan datang ke stadium, dan calon-calon mereka ni dia tak hanya memberi ucapan, Syaril. Ada yang menari, ada yang nyanyi. So kalau satu hari nanti Malaysia ke arah
kempen macam Indonesia, pengalaman saya di Hot FM ni sangat-sangat Sangat berguna. Sangat-sangat berguna dan akan menjadi pengalaman yang sangat bagus. Kita fokus kepada pilihan raya yang paling penting lah, walaupun bukan nak kata pilihan raya parlimen mereka tak penting, tapi pilihan raya yang mendapat perhatian paling dapat perhatian, iaitu pilihan raya untuk presiden dan timbalan presiden. Timbalan presiden ni dipanggil apa? Wakil presiden. Wapres. Wapres lain. Wapres lain. Okey. Ni sebab Wapres. Ya, ini penting ya pendengar, sebab Syaril akan buat liputan di lapangan. Jadi dia sudah belajar istilah-istilah yang akan digunakan. Saya nak bercakap bahasa Indonesia tu belum sampai. Cuma saya minta Syaril, bila you buat liputan kat sana, jangan cakap bahasa Indonesia. Kita kena martabatkan bahasa Malaysia. Kita martabatkan bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Masalah orang Malaysia ni, dia pergi Indonesia macam Bobby, dia pergi Indonesia je dia cakap Indonesia. Bukan pergi Indonesia je, dia pergi UK tiba-tiba slang UK, dia pergi US minggu dah terus slang US. So kita memang ada problem tu sikit. So saya tak tahu, mungkin saya pun terikut-ikut. Jangan cakap kapan, jangan cakap macet, kata jalan sesak tak Pak. Tapi kita nak go underground sikit. Saya nak go underground sikit untuk melihat apakah sentimen yang ada di kalangan pengundi dan pempengaruh di Indonesia secara keseluruhannya. Baik, kita akan break seketika dan kita akan kembali selepas ini, segmen yang dibawa khas oleh Syaril daripada Indonesia. Ya. Bukan hanya negara jiran, tapi negara yang punya populasi keempat terbesar di dunia, demokrasi ketiga terbesar di dunia, penduduk Islam yang paling ramai, negara yang kaya dengan khazanah, negara yang mungkin akan gunakan kekuatan-kekuatan ini untuk semakin vokal di persada antarabangsa pada ketika dunia menghadapi ketidaktentuan. Indonesia bukan lagi sleeping giant, tetapi gergasi yang sedang bangkit dan mungkin sudah bangkit. Maka apabila Indonesia melalui pilihan raya presiden, kita di Malaysia patut ambil tahu. Saya juga di sini untuk mendekati pemikiran anak-anak muda yang sudah tentu ramainya tertumpu di Jakarta. Lebih separuh daripada 206 juta pengundi pemilih Indonesia seluruh pilihan raya ini, lebih separuh datang daripada Gen Y dan juga Gen Z. Saya sempat melihat satu acara membabitkan anak kepada Ganjar Pranowo, anak kepada Anies Baswedan dan anak saudara kepada Prabowo Subianto. Ketiga-tiganya datang daripada generasi Y dan generasi Z. Mungkin di Malaysia peranan ahli keluarga lebih di belakang tabir, tapi di sini seakan lebih proaktif, lebih ke depan. Seorang lagi anak Anies Baswedan, Mikhail, menceritakan peranan ahli keluarga dan juga struktur kempen ayahnya Anies, khususnya dalam meraih sokongan anak muda. Sepanjang kampanye ini, aku bersama teman-teman membangun organisasi yang fokus di bidang kepemudaan. Jadi kami buat organisasi namanya Ubah Bareng, dan di situ kami biasa keliling Indonesia. Kami keluar kota ke berbagai provinsi untuk mengumpulkan anak muda dan berdiskusi dengan mereka. Kalau menurut aku perjalanan yang menarik, perjuangan yang panjang, dan kita ingin terus mendorong keadilan dan kejujuran. Jadi harapannya teman-teman semua bisa juga memastikan bahwa perjalanan ini terjalan dengan baik, dengan jujur, dengan adil, dan harapannya kita bisa mendapatkan calon presiden dan calon wakil presiden terbaik untuk Indonesia. Ini pula Alam Ganjar, anak kepada Ganjar Pranowo, salah seorang lagi calon presiden. Saya Syaril dari Malaysia. Oh ya. Ya, cuma mau tanya bagaimana dalam proses kempen yang awal ini, bagaimana tahap keyakinan untuk dapat undi anak muda? Oh, kalau soal keyakinan sih semua orang harus yakin ya. Tinggal masalah nanti bagaimana kita bekerja aja. Dari segi peranan keluarga itu sendiri, anak-anak calon dan sebagainya, bagaimana terus? Kita anak kan berusaha untuk berbakti sama orang tua ya. Jadi selalu support dalam prosesi. Ya, ini kan undangan gitu. Tapi kalau kita selalu memberi support dari segi apapun itu, doa dan juga bantuan apapun. Good luck. Ya. Saya bertanya kepada salah seorang pegawai di pejabat Presiden Jokowi yang datang dari generasi milenial, apakah mood anak muda di Indonesia ini lebih kepada yang santai ataupun yang serius? Anak-anak muda sekarang itu viral penting, tapi isi juga.
Dua-duanya dong. Karena ini bukan untuk gimmick kan, bukan untuk hanya senang-senang sesaat aja. Jadi mereka juga pakai otak dan rasionalnya mereka harus memilih yang mana. Mereka yang nggak suka bertele-tele ngomongin yang terlalu konstitusi karena terlalu berat juga nggak nyampe ya. Mereka kan pengennya yang happy, yang seneng, tapi yang jelas itu siapa dan mewakili keterpilihannya mereka dengan usia-usia itu.